Okurugiirira ahu emirimo egi yaahika obwahati abeebembezi nibagira ngu baine amatsiko ag'okuhendera beitu ngu obwire obu baahaire ba kontrakita nibwirira kuhwayo n'ahabw'ekyo ngu baine kutamu amaani. So mwebale munonga engineer mwebale munonga na ka technical team correctinga those errors because it helps us move smoothly and systematically in one direction and as a team. Purogyekiti za USMID harimu enguuto, ekishaayi ky'omupiira, Resource Centre n'obutare kandi ebi bibaire bishemereire kuhwa omu Kwikumi-na-kumwe oku. This job or these projects that we are undertaking are all based on World Bank safeguards policy. So to the contractors, even those whose projects were commissioned yesterday, we just have to consider that at the end of these projects, we are going to have an audit that is going to be conducted. Ba kontrakita nibagira ngu embeera mbi y'obwire ebaire erimu enjura ekacumbagiza emirimo yaabo. Kandi tikuhurira bariyo nibagira ngu kurooja ninga shi okukinga kwa purojekiti egi n'ebiro 30 Okwikumi-n'ebiri. Kandi itwe nitugamba ngu nituza kugukingaho omu Kwikumi-na-kumwe. Twaba nitumanyisa manya ngu obwe tugira ngu niturengyesa obwire. Kureka ahobwe nituza kuba tukozesa obwire bukye kurugiirira bari ababaire bapuraningire. We have also been seeing okay, the weather condition. We have been affected by the weather condition so much because it almost rains every day. So it rains on a daily basis. So that's why we are delayed somehow. Mbwenu za projects ezi zikozirwe kurungi boona abarikwija kuzirambura n'obu bokubeera abagyenyi kuruga omu ministry na World Bank nibasiima. Purojekiti ezi zaaba zahwire niziteekateekwa kwija kwigurwaho Purezidenti Yoweri Museveni. Omuganda abatuura abarikukorera emirimo yaabo aha ruguuto orwa Kinyasaana omuri Rukungiri Munisiparite bariyo nibacura kandi nibacwisa ebitamiina ahabw'enguuto yaabo egi okuba omu mbeera mbi erikwerarikiriza. So turi kubi, embeera ni mbi kuruga orukuuto oru baarukwatamu ahabw'okuba titwine h'okuraba, itwe abaine bizinesi ba customers tihaine ahu bakuraba, twine abakozi, twine ki, itwe abakushuubura ebintu ebikusiisikara embeera eri mbi. Abashaho batukorire oruguuto kwonka ebi batukorire tikubireeba titwakitwara siringi igana omwondo gutubeire omwondo turugire omu kiina twaza omu mwondo. Ab'obuyambi batuyambe ahabw'okuba itwe titwakikora bariyo nibakutuha tukize abandi obwire bwa Krisimaasi famire titwakiine ky'okurya. Elisa Rutahigwa omuny'eishengyero ahabwa Rukungiri Munisiparite kandi niwe chairman w'eby'enguuto omu disiturikiti eya Rukungiri Ahuumuriize abantu aba ngu enguuto niziza kukorwa. Ti hanu honka, kwonka n'enguuto omu myanya zitari emwe n'emwe tiziboneire. Kandi n'ahu ebimotoka biri ahu ebikuse nibikora nabyo nibikuse nibibona ebizibu nibyo bimwe nk'ebiri aha. Kandi ti Rukungiri yonka, actually ni Uganda yoona. Ahabw'okuba enjura eri omu Uganda hoona, omu East, omu North hoona baine ekizibu nikyo kimwe. Rutahigwa ayongiire yaashaba abatuura okugira okugumisiriza ahabw'obwire bw'enjura kwongyera kushiisha enguuto ezi. Gashakwa Anthony Atwine na Dan Basibi.